Bismillah ar-Rahman ar-Rahim. Donc aujourd'hui, on va voir la correction de la fiche de TD numéro 3 qui concerne le dernier chapitre du cours, les gaz réels. Alors on va commencer par l'exercice 1 et on va faire aussi l'exercice 2 parce que c'est la même chose. Alors l'exercice 1 et l'exercice 2, ils vous demandent de déterminer ou bien calculer les coefficients thermoélastiques qu'on a vus au niveau du cours. Donc on a trois coefficients thermoélastiques qui sont appelés alpha, bêta et xt, d'accord? Donc ces coefficients, l'expression, elle est donnée dans le cours et elle va être donnée dans l'examen, par exemple, s'il y aura un exercice sur cela. Donc, ce n'est pas la peine de hafdou les expressions, d'accord? Parce que le but, l'étudiant le but, comment déterminer les coefficients ou là, comment déterminer l'équation d'état, d'accord? Donc, cette l'ibara, déjà, قلتها لكم في الcours, que عبارة alpha ou bêta ou xt, احنا نمدوها لكم في l'exercice. Donc, ce n'est pas la peine de تحفظوها. Moi, je déteste qu'un étudiant en sciences technologies, il apprend. Donc, ce n'est pas la peine d'apprendre l'expression alpha, bêta et xt. Alors, le premier exercice, c'est un exercice simple. Donc, on va commencer juste باش ندربوا كيفاش نديروا les dérivés. Alors, l'exercice الأول, là, on va essayer de déterminer les coefficients thermoélastiques, mais pour un gaz parfait. Donc, l'équation des gaz parfaits, on la connaît depuis l'année passée. C'est que عندنا PV يساوي nRT. Donc, هذه هي l'équation d'état تاعنا pour un gaz parfait. Donc, on va commencer par l'expression du coefficient de dilatation isobare. Alors, qui nous dilatation, c'est une variation de volume. Isobare, à pression constante. Alors, bien sûr, toujours, on a trois variables d'état, ma pression, volume et température. Donc, il y a coefficient de dilatation, variation de volume. Isobare, à pression constante. C'est une variation de volume par rapport à la température à pression constante. Parce que toujours, on a trois variables. Donc, je répète, c'est la variation du volume par rapport à la température à pression constante. مضروبة في 1 sur V. Donc, هذا هو le coefficient تاعنا alpha. Alors, باش نحسب هذا le coefficient alpha, أول حاجة واش خصني ندير la dérivée du volume par rapport à la température quand la pression est constante. Donc, باش نقدر ندير la dérivée, أول حاجة خصني نلقى l'expression du volume. Donc, حنا نمشيو l'équation d'état, عندنا PV يساوي nRT ونخرج l'expression de volume. Donc, c'est très simple. Pour un gaz parfait, vous allez voir que c'est très simple. Donc, le volume هو عبارة عن nRT sur P. Donc, V يساوي nRT sur P. Alors, واش راح نحتاج؟ راح نشتق هذا الفوليوم par rapport à la température, معناتها المتغير تاعنا هو T بالنسبة لا pression constante. pression نعتبرها constante. Donc, كي نجي l'expression هذه راح نشتق هذه l'expression nRT sur P. Donc, راح نشتقها بالنسبة لماذا؟ بالنسبة لا température, معناتها T هو متغير X تاعنا par exemple, d'accord? ou la pression constante. معناتها NR sur P هو عبارة عن ماذا؟ هو عبارة عن ثابت. لماذا؟ N c'est le nombre de moles, R c'est la constante des gaz parfaits, و P هنا اعتبرناه ثابت. d'accord? Pression constante, isobare. Donc NR sur P عبارة عن ثابت, une constante. Donc هاد la constante مثلا نسميها A. Donc والمتغير تاعي هو T. مثلا نسميه X. معناتها le volume هو على شكل AX. d'accord? Donc عبارة عن ثابت في المتغير. راح نشتق بالنسبه للمتغير x هذا. دونك كي نشتق بالنسبه لاكس عندنا ax. دونك المشتقه هي عباره عن ماذا؟ هي عباره عن a ثابت معناتها nr sur p. دونك المشتقه تاعنا هي عباره عن nr sur p. هلا نجي لالفا. الفا هي عباره عن 1 sur v في هذه المشتقه. دونك 1 sur v داكور مضروبه في المشتقه اللي هي nr sur p. دونك صبحت عندي nr على pv. alors pv هي عباره عن ماذا؟ pv هي عباره عن nrt. دونك عوضت pv par nrt. Et là, je vois que je peux simplifier NR. D'accord? Il me reste que alpha هو عبارة عن 1 sur T. Donc, هذا هو le coefficient de dilatation isobare alpha. Le deuxième coefficient, on l'appelle le coefficient d'augmentation de pression, mais maintenant isocore. Alors, qui نقول augmentation de pression, معناتها c'est une variation de pression. D'accord? Isocore معناتها à volume constant. معناتها هي عبارة عن ماذا؟ هي عبارة عن التغير تاع la pression par rapport à la température à volume constant مضروبة في 1 sur P. Alors الآن هنايا واش نحتاج أنايا؟ راح نحتاج الاشتقاق تاع la pression par rapport à la température. Donc j'ai besoin de l'expression de pression. Donc la même chose نمشي l'expression d'état تاعي PV يساوي nRT ونخرج la pression. Donc la pression هي عبارة عن nRT sur V. Donc je continue. نشتق الآن هاد لا بريسيون راح نشتقها بالنسبة لماذا؟ بالنسبة لا température, mais je considère que le volume est constant. Donc يصبح عندي NR sur V عبارة عن ثابت A والمتغير تاعي هو لا température X.
دونك لا ميم شوز كيما درنا اشتقاق هنا. دونك الاشتقاق تاع اكس هو عباره عن ا، دونك عباره عن ان ار سور في. دونك بيتا هي عباره عن 1 سور بي في هذا المشتقه تاع بريسيون بارابور على لا تمبيراتور كونت لي فوليوم اي كونستان، حسبناها لقيناها ان ار سور في، دونك عوضتها، دونك صبحت ان ار على بي في. لا ميم شوز هنا بي في عوضتها بار ان ار تي اي جو سامبليفي ان ار ويصبح عندي بيتا هو عباره عن 1 سور تي، وصبحت هنا عندي الفا هو نفسه بيتا، لقينا لا ميم اكسبريسيون اللي هو 1 sur t. Alors, le troisième coefficient, c'est le coefficient xt, c'est le coefficient ce qu'on appelle de compressibilité isotherme, hein, à température constante. Donc, c'est la dérivée ou la المشتقة تاع le volume par rapport à la pression quand la température est constante. D'accord? Donc, هنايا راح نشتق le volume, mais maintenant, c'est pas par rapport à la température qui fait لنا في الألفا. Non, c'est الاشتقاق تاع le volume par rapport à la pression. Donc, le volume عندنا c'est nRT sur P. Donc la température est constante. Donc صبح عندي nRT هو عبارة عن ثابت. Donc صبحت الفوليوم على الشكل A على X. Donc حنا نعرفوا باللي المشتقة تاع 1 sur X هي عبارة عن ماذا؟ هي عبارة عن moins 1 sur X carré. D'accord? Parce que X راها كشغل exposant 1 أس واحد. Donc يصبح عبارة عن ناقص الأس هذاك. Donc الأس تاعنا هو واحد. Donc ناقص واحد. D'accord? على X توجور هذاك ليكسبوزون تاعنا بلس 1. دونك كان عندنا اكس اس واحد غادي نزيدوا له واحد يصبح اكس كاري. دونك هنا عندنا ا سور اكس يصبح عندي موان ا سور اكس كاري. دونك الا تاعنا هو ان ار تي، دونك موان ان ار تي، اكس تاعنا هو بي، دونك يصبح بي او كاري. دونك نعوضها في اكس تي، دونك عندنا موان 1 سور في، المشتقه لقيناها سي موان ان ار تي سور بي كاري. داكور؟ دونك يصبح عندي موان مع الموان يصبح بوزيتيف، دونك ان ار تي sur P carré fois V. Alors P carré fois V, صبحت عندي هي عبارة عن P fois PV. D'accord? علاش؟ باش نعوض هاد l'expression تاع le produit PV, hein, الجداء PV, par nRT. Donc صبح عندي nRT على P fois nRT. Donc je simplifie nRT les deux côtés ويصبح عندي XT هي عبارة عن 1 sur P. Donc vous voyez هنا كيكون عندنا un gaz parfait parce que l'expression d'état تاعنا elle est simple, hein, سهلة. Donc pour calculer alpha bêta xt c'est trop simple. راح نشوفوا كي نمر للسؤال الثاني ولا التمرين الثاني ça devient un peu complexe. d'accord? علاش؟ باسكو في التمرين الثاني راح نشوفوا باللي عندنا un gaz réel. d'accord? Donc un gaz réel شفنا في le cours تاعنا quand on décrit le comportement d'un gaz réel on a plusieurs expressions ou la équation d'état. Alors, parmi les équations d'état les plus connues ou les plus célèbres, c'est l'équation de Van der Waals. Donc, هنايا راح نعطيوكم في التمرين هذا l'équation de Van der Waals. Donc, عطاونا l'expression d'état pour un gaz réel. وهنا on a simplifié l'exercice, on a considéré pour une mole de gaz. Donc, vous voyez في l'expression تاعنا هنايا que n ما كانش. لماذا؟ باسكو اعتبرنا بلي عندنا 1 مول، دونك n يساوي لواحد. Donc, on a simplifié. Donc, قادر في l'exercice تاع examen يعطيوكم l'équation d'état généralisée, c'est-à-dire en fonction de nombre de moles. Donc, هنا ما تنساوش le n تاعنا يبقى في l'expression. Alors, pour calculer les coefficients ماشي كيما شفنا في التمرين الاول حسبنا الفا من بعد بيتا من بعد اكس تي بالترتيب. هنا لا، هنا راح نحسبوا لي كويفيسيون على حساب comment dirais-je la complexité de l'exercice, c'est-à-dire على حساب ما نقدر الصعوبه تاع التمرين كيفاش نقدر نحسب لي ديريفي تاعي، c'est-à-dire على حساب ما تساعدني. دونك با فورسيمون تحسبوا الفا هي الاولى وبيتا الزوجه اكس تي. راح تشوفوا هنا في التمرين كو انايا كي حليت التمرين حسبت بيتا هي الاولى ومن بعد حسبت اكس تي ومن بعد عاد مشيت للالفا. داكور؟ دونك سي با لا بين كو تقيدوا رواحكم ان لا دومونداو لي الفا بيتا اكس تي نحل الفا هي الاولى وبيتا هي الاولى واكس تي. نو با فورسيمون. داكور؟ دونك هنايا انا باش نسهل عليكم بديت ببيتا. علاش بديت ببيتا؟ جو في فو دير بوركوا جي كومونسي بار بيتا. الوغ بيتا حنايا قلنا سي لو كويفيسيون دو كومبريسيون ايزوكور. دونك هو عباره عن 1 sur P في لا ديريفي دو بريسيون بار رابور على لا تمبيراتور ا فوليوم كونستانت. Donc, واش خصني باش نحسب بيتا je dois dériver la pression par rapport à la température. Donc باش نقدر ندير لا ديريفي واش خصني نلقى ليكسبريسيون دو بريسيون. داكور؟ دونك نمشي ليكواسيون ديتا تاعي نشوف بلي في ليكواسيون ديتا تاعي هنايا كو انايا عندي بريسيون فوليوم. اوكي؟ وبيان سور عندنا لا تمبيراتور اوسي. هنا نشوف بلي باش نخرج لو فوليوم ما نقدرش. علاش؟ باسكو عندنا في كاري وعندنا في. معناتها باش نقدر نخرج ليكسبريسيون دو فوليوم جو بو با. عندكم في كاري وعندكم في، دونك ما تقدروش تخرجوا في يساوي كما شفنا في التمرين الاول. في قلنا هي عباره عن ان ار تي سور بي. هنا لا، هنا سي كومبلكس، دونك ما نقدرش نبدا بالفا هي الاولى.
بديت ببيتا باش نسهل عليكم. الوغ واش درت انا هنايا؟ خرجت لي لا بريسيون بي. علاش؟ باسكو عندنا بي غير وحده، دونك نقدر نخرج ليكسبرسيون دو بي. دونك واش درت هنا؟ عندنا جدار، دونك درت تحليل. دونك جي مي بي فوا في موان بي، داكور. ensuite a sur v carré multiplié par v moins b égale rt, d'accord. Et ensuite qu'est-ce que j'ai fait? Tout simplement j'ai pris l'expression de l'autre côté باش نخرج la pression. Donc صباح عندي p fois v moins b il est égal à rt moins a, hein, parce que je l'ai pris de l'autre côté, donc moins a sur v carré fois v moins b. Ensuite, pour faire sortir p, j'ai tout simplement divisé par v moins b. Donc, p, elle est égale à rt sur v moins b, moins a v carré fait v moins b sur v moins b, donc elle va se simplifier. Donc, il ne me reste que moins a sur v carré. Et là, j'ai trouvé l'expression de la pression. Donc là, je peux faire la dérivée. Donc, je peux faire la dérivée de pression par rapport à la température quand le volume est constant. Donc, cette dérivée, vous allez voir que vous allez automatiquement avoir deux dérivées. Donc, je vais dériver par rapport à la température de quoi? De RT sur V moins B moins A sur V carré. Donc, je vais commencer par la première dérivée. Donc, RT sur V moins B, je dérive par rapport à la température quand le volume est constant. Donc, c'est comme si R sur V moins B est baran tabit, c'est une constante. Donc, je dérive par rapport à la température. Donc, c'est comme si on est AX. Donc, la dérivée de AX, c'est quoi? C'est A. Donc, ça va me donner R sur V moins B. Ensuite, je vais dériver moins A sur V carré. Alors, moins A sur V carré, je vais la dériver par rapport à quoi? Par rapport à la température. D'accord? Quand le volume est constant. Donc, c'est comme si moins A sur V carré, c'est quoi? C'est une constante. وما عندناش المتغير هنا X. Donc, la dérivée تاعها تساوي صفر. Donc, la dérivée de راح تعطيني الصفر. Donc, la dérivée de pression par rapport à la température quand le volume est constant راح تعطيني فقط R sur V moins B. Alors, راح نجي نعوضها في l'expression تاعي تاع بيتا. Donc, هي عبارة عن 1 sur P fois la dérivée. Donc, 1 sur P fois R sur V moins B. Et ça va me donner donc R P V moins B. Donc, هنا ما عندي من simplifier. Donc, je vais la laisser comme ça. Donc, هذا c'est le coefficient bêta. Donc, c'est trop simple. سهل. الآن نمشي ل XT. XT est عبارة عن moins 1 sur V fois la dérivée du volume par rapport à la pression quand la température est constante. Donc, هنايا واش خصني نديريفي le volume par rapport à la pression. نعاود نرجع l'expression d'état تاعي. قلنا بلي عندنا V carré وعندنا V. Donc, ما نقدرش نخرج le volume. Donc, qu'est-ce que je vais faire? Je vais faire l'inverse تاع هادي. L'inverse تاع هادي واش هي؟ هي la dérivée de pression par rapport au volume quand la température est constante. Alors, c'est trop simple. La pression عندي. Donc, نقدر نديريفيها par rapport au volume. كيما هنا on a dérivé par rapport à la température. Donc, je peux faire la dérivée à la pression par rapport au volume quand la température est constante. Donc, c'est la dérivée de quoi? C'est la dérivée de RT sur V moins B moins A sur V carré par rapport à quoi? Par rapport au volume quand la température est constante. Donc, la même chose, je commence par la dérivée l'oula, liée RT sur V moins B. Donc, la température est constante, donc RT, c'est une constante. D'accord? Je vais dériver par rapport à V moins B. Donc, V moins B, le V, donc, c'est comme si on dit V moins B à la puissance 1. Donc, la dérivée تاعي, c'est quoi? C'est moins A. Donc, A, le tabit ou RT. Donc, moins RT. À la V moins B au carré. D'accord? شفناها في التمرين الأول. La dérivée تاع A sur X هي moins A sur X carré. D'accord? Jusque هنا X carré تاعنا هو عبارة عن الإكس تاعنا هو V moins B. ما ننساوش. D'accord? Donc, تولي عندي V moins B au carré. Ensuite, je continue. Donc, la dérivée de moins A V carré. La même chose هنايا. C'est comme si عندنا moins A ولا عندنا A sur X carré. Donc, المشتقة تاع A sur X carré هي عبارة عن ماذا؟ هي عبارة عن ناقص 2 A X cube. D'accord? Donc, هنا عندنا moins A V carré. Donc, moins مع الموان يصبح plus. Donc, عندنا V carré يصبح 2A على V cube. Donc, هذه هي المشتقة تاع la pression par rapport au volume si la température est constante. Donc, نعاود نرجع l'expression de XT تاعي. XT هي عبارة عن moins 1 sur V la dérivée de volume par rapport à la pression quand la température est constante. Donc, شادرت خرجت هاد la dérivée تساوي ماذا؟ Donc, la dérivée du volume par rapport à la pression quand la température est constante هي عبارة عن ناقص V fois XT. D'accord? Alors, كي ندير المقلوب تاعها؟ المقلوب تاعها هو عبارة عن ماذا؟ Donc, المقلوب تاع هذه هو عبارة عن la dérivée de pression par rapport au volume à la température constante يساوي المقلوب تاع هذه. Donc, ناقص 1 على V XT. D'accord? Donc, ناقص 1 على V XT هو عبارة عن la dérivée de pression par rapport à volume à température constante. C'est ce qu'on a calculé. Donc, هو عبارة عن هذه المشتقة اللي لقيناها.
دونك هي عباره عن ناقص ار تي على في بي كاري بلس 2 ا في كوب. الوغ كاسكو جو في نخرج فقط اكس تي منها. دونك اكس تي هي عباره عن ناقص واحد على كل هذا، قسمت على كامل هذا. داكوغ. الوغ هنا بور سامبليفي ان بو كنتو قادرين تحبسوا الا كان في ليكزامان تحبسوا غير هنايا، با اوبليجي تكملوا اللي راني درتها هنايا. دونك هنا سي جوست بور سامبليفي ان بو ليكسبرسيون. مي اذا كان في ليكزامان ليتوديو يحبس هنايا عنده العلامه كامله تاع لا كيسيون هذه. دونك هنا جوست انا باش نزيد نسامبليفي ليكسبرسيون واش درت؟ خرجت في موان بي عامل مشترك هنايا. دونك صبح عندي في على في موان بي. دونك هنا كانت عندي في موان بي كاري صبحت الداخل مو ار تي على في موان بي. هنا ما كاش عندي في موان بي دونك كوم سي ضربت فوا في موان بي. دونك صبح عندي 2 ا في في موان بي على في كوب. الوغ انسويت في موان بي هذه طلعتها الفوق. دونك صبح عندي ناقص في موان بي مضروبه في الكل في هذا. انسويت هذاك الناقص واحد دخلته في المقام التحت. دونك صبح عندي في موان بي على في ار تي باسكو كان عندي موان. دونك كي ندخل الناقص يصبح بوزيتيف. دونك ار تي في موان بي. وهنا كان عندي بوزيتيف دونك صبح ناقص 2 ا فوا في موان كوب على في موان بي على في كوب. ensuite عندنا l'expression de pression اللي لقيناها tout à l'heure هذه هي. دونك هي عباره عن rt على v moins b moins a v carré. دونك خرجت rt v moins b فقط باش نعوض هذه rt. دونك rt v moins b هي عباره عن p plus a v carré. دونك شو درت؟ عوضت هذا ال rt v moins b عوضتها p plus a v carré. دونك صبح عندي v moins b على v. d'accord. alors rt sur vb عوضتها p plus a v carré moins 2a على v moins b fois v cube. هذا ما كان. دونك هذا الباساج كامل اذا كنتو في ليكزامان با فورسيمون ديروه، تقدروا تحبسوا غير هنايا et vous avez العلامه الكامله تاع لا كيستيون هذه. دونك هذا بالنسبه لا دوزيام كويفيسيون لو دوزيام كويفيسيون اللي هو لو كويفيسيون اكس تي اللي هو لو كويفيسيون دو كومبريسيبيليتي. الوغ troisième كويفيسيون اللي مطلوب منا كذلك اللي هو الفا لو كويفيسيون دو ديلاتاسيون. الوغ الفا شفنا هو عباره عن 1 sur v في لا ديريفي دو فوليوم بارابور على لا تمبيراتور. لا ميم شوز هنا عندنا الفوليوم قلنا عندنا في كاري وعندنا في. دونك ما نقدرش نخرج ليكسبرسيون دو فوليوم. دونك تو سامبل شكون اللي يجينا سهله نخرج لا تمبيراتور اش في لا ديريفي. دونك لا تمبيراتور هي عباره عن ماذا؟ من ليكسبرسيون ديتا دو فان دير فالس. دونك هو عباره عن 1 sur r فوا بي ا في كاري مضروبه في في موين بي. دونك واش درت حسبت المشتقه تاع لا تمبيراتور سيتير لانفيرس تاع هذه المشتقه تاع لا تمبيراتور بارابور او فوليوم كونت لا بريسيون اي كونستانت. دونك هي عباره عن المشتقه تاع كامل هذه. دونك عندنا جداء. دونك 1 sur r بيان سور تخرج هو عباره عن ثابت يخرج برا. داكوغ. دونك عندنا جداء كي يكون عندنا جداء تاع متغيرين اشاك فوا ندي متغير ثابت باسكو للزوج فيهم الفوليوم راني نشتق بالنسبه للفوليوم. دونك لي دو راهم فيهم فوليوم. دونك اشاك فوا ندي واحد ثابت. دونك لا بروميير ديت في موان بي ثابته واشتقيت بي ا في كاري. دونك المشتقه هنايا تاع لا بريسيون بارابور فوليوم هو يساوي صفر. تبقى لي مشتقه تاع ا في كاري. دونك هي عباره عن ناقص 2 ا في كوب مضروبه في في موان بي. الان نعاود ندي بي ا في كاري اوتوماتيكمون ثابته ونشتق بالنسبه لفي موان بي. دونك في موان بي كي ندير لها اشتقاق راح يعطيني واحد. بوركوا باسكو في على بيسونس 1 دونك راح يعطيني واحد. دونك يبقى لي فقط بي بلس ا في او كاري. دونك المشتقه هذه اللي حسبناها سي الاشتقاق تاع لا تمبيراتور بارابور فوليوم. دونك المشتقه تاع فوليوم بارابور على تمبيراتور سي لانفيرس. دونك هي المقلوب تاع هذه. دونك هي عباره عن ناقص باردون ار على موان 2 ا في كوب فوا في موان بي بلس ا في او كاري ا بلس ا على في او كاري. دونك الفا هي عباره عن 1 sur v في هذه المشتقه تاع فوليوم بارابور على تمبيراتور. دونك يسوفي فقط نضرب في 1 sur v. دونك هي عباره عن ا r fois v الكل مضروب fois moins 2a على v cube fois v moins b plus pa v au carré. دونك وهذه هي بالنسبه للكويفيسيون دو ديلاتاسيون ايزوبار اللي هو الفا. دونك هادو تشوفوا التمرين الاول والتمرين الثاني لي دو سا كونسيرن كالكولي لي كويفيسيون thermo élastique اللي هما alpha beta et xt. alors التمرين الثاني toujours la même chose mais c'est العكس on va faire l'inverse. donc التمرين الاول والثاني عطاونا ليكواسيون ديتا تاع لو غاز. دونك التمرين الاول غاز بارفي التمرين زاوج غاز غير. داكور. وطلب منا في التمرين ديتيرميني لهاد لي كويفيسيون thermo élastique الثلاثه. هنا العكس في التمرين الثالث il vous demande de déterminer l'équation d'état du gaz. donc عطاونا لي كويفيسيون alpha beta
et xt ومطلوب منكم انكم نتوما تحوسوا على ليكواسيون ديتا. دونك سي لو شومان انفيرس. دونك سي ان بو كومبليكي. دونك نتوما حاولوا على ميزون عاودوا مراجعه تاع التمرين الاول والثاني، ولا بروشان فيديو ان شاء الله راح ندير لكم الحل تاع بالنسبه للتمرين الثالث كيفاش نديروا لو شومان انفيرس، c'est-à-dire à partir de ces coefficients thermoélastiques on détermine l'équation d'état de votre gaz.